Puilano Bubagrano chwng hambai ma rwganai. Tangwi hwnkhe Bubagrani netritwe Khumulwngo chini je ADC haphango Tipra Motha phaimani pore Bubagrani netritwe je samung khaijakmani, oboni bisingo chini tabuk protek sub zonal 1 lakh taka khe je rang rohormani, Goriani je festival khaina bagwi, omo belai khe ang khabai khukbai lamsoka, obo hamjakha, tamo hwnkhe chwng nukha jaga jaga no. Chini chwng thikno Hindu hwnphano, Goria thikno chini mwtai hwnphano, kintu Goriani pore chini borok kisu, mane, asta haribai khe ba bisas kisa haribai bagwi, tamo hwnkhe chwng nukha, tabuk borok bisi chini agini je tongmung chamung, je chini sristini mwtairokno bui sinimani kom wngkha. Omono chini pap hinwi ang mone khaio. Ang bai borok teisa hambai ma rwo, tangwi chwng je rang rohormani 1 lakh. Abo Goriani program khaiwi chini joto cultural program je dance tongmani chini Goria mwsamung rok, amo hai rok jete mone khaidi chwng nukma kom wngkha ajkal. Ang bai je obo wngmani bagwi chwng aboni bagwi chwng abo phunuk manai buino Goria dance rok phunuk manai, hwnkhe tei bibini chini motamuti mela to kaisa wansukmani santhaka milon mela hwnjago, borok borok kaisa ma lemani. Gama khe chini Khumulwng division, tabuk chini Khumulwng sub zonal tei chini West Zone ni ang vice chairman hisabe chwng tabuk area ni joto borokno twi chwng tei kaisa mela khainai mani, omo belai khe plus point chini bagwi, karon borok borok hamjaklai nango, ar mela ni madhyome chwng a hamjakma bo tubui mano, hwnkhe Bubagrani je samung kaham abo chwng pirwi mano hai se. Aboni bagwi a dino je phainai, je khwnanai, chwng to mic bai announce khainai, aboni bagwi jora khwnanai, bono ang koinai chini o mela o phaidi, jotono hom dobom khe malai lainai chwng. Chini tongmung mwsamungni bisingtwi chini aro chini CM bo sokphainai, chini chairman sir Jagadish bo phainai, inaugurate khai phainai. Erpore tei chini teibo MDC rok bo sokphaino, tei aro joto local leaders tei joto social workers rok chwng khobor rijak a mela o phaina bagwi. Omo hai khe jotono borok kolok kotor tei jotono phaikha hwnkhe chini mela sarthok wngnai, success wngnai hinwi ang asa khaio. Aboni bagwi Bubagrano teisa hambai ma rwo. Ami jara khobor manai, jotono phaibaidi, social media ni madhyome chwng saklai rwkha, tokon chwng announce khainai. Hambai. Puilano chini Maharaja no hambai ma rwo. Ang chakri khaimani onek bosor wngkha, Goria no twiwi, Goria festival no twiwi, Tripura ADC prosason rogo aswk khatong khaja nukya. Hingke aboni bagwino ang Maharajano hambai ma rwo. Tabuk chini West Zone ni je protek sub zonal o rang 1 lakh khai rimani, aboni uddesho no wngkha Goria festival no kaham khaiwi, khlaiwi tei chini culture no mwthangwi narwkna bagwi oro chini sub zonal hwnkhe obono naikini khaina bagwi committee rok phajakha. O committee khlaikha ek number, stage decoration, cultural sub committee, refreshment, VIP rokno reception khainai committee, electric sub division sub committee, tei volunteer sub committee. O pandano naithok khai porichalona khaina bagwi o committee khajago. Hingke oro committee 19 jona twiwi o committee khlaijakha. Hingke o program wngnai 19 tarik, 19 tarik, 3 ta ni simi oro already chengjak wngnai. Aro tamnai indigenous food festival wngnai, hingke aboni pore cultural program rok khe 5 ta rogo wngnai. Hingke ang taisa painani swngmung haino Maharaja no hambai yapri ang jotono nakar sano. Chini media person songno belai khe hambai, tamni hwnkhe sara Tripura gwnangwi, hayung gwnangwi chwngno tabuk chini dophano kuchugo tisai tonmani media ni bisingtwino kaham khe kasai tisajak tongo, boni bo belai khe special belai hambai. Ang obono sana naimani khe haise 19 tarik je Goria festival, Goria festival kebo saimaya kwrwi chini dophani bisingo, chini dophani kaisa mwtai okra. Actually, o mwtai okra chwng jotono manio, jotono saibo mani, Goriani no bahai khe maninai maniya. Hwnkhe obo se kaisa je taklai aswk bosoro ani mote zonal, sub zonal hoite, zonal hoite 1 lakh taka khe Goriani festival ni bagwi kaisa sorkar ni hoite khlaijakna naimani. Obo tabukno puila hwnwi ang mone uansukjago. Chubajago agi thikno kwbangma, jemon amni 100, 200, 300 taka khlai zonal hoite chubajago. Tobe omo hai khe kotor khlaiwi o jaga o Goria festival chini dophani bagwi kaisa khlaina naimani hwnkhe obono puila belai khe hambai. Tei kaisa obo se chwng chini o culture, chwngno Goria ter hoite no chini obo kaisa culture, chwngni dophano tisaibo tono hwnwi uansukna hwnmano. O Goria ter ni bisingtwi no chini, tamo hwnai dophano chini mwtai okrani bisingtwi no dophani kaisa rokha kobos hai khe bo narwk tonma hai wngjago ani bwkhao. Hwnkhe obono tini 19 tarigo je program Goria Festival, o tero je chini sub zonal under o 15 ta VC tongmani chini chairman sir song tongo. Borok sakha 15 ta VC ni bororok kompokhe VC o 100 jona khai phano o festival o ongkhokai, ongkhorna nangnai, ongkhokai chini festival naithoknai, chini Goria ter kaham khe teibono naithok khe palaijaknai. Ang obo se koyo chini jotto 15 ta VC ni borok kaham da dongkhai, a dini tero ongkhorbai di hwnwi ang kobokjago. Hambai jotono.